Saluton carai kai bonvenon al nia hodiaŭa Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi alian verkon de Zamenhof el la gazeta artikoloj el la Esperantisto. Ci foje 1893 kaj vidas ke mi ridetas ĉar tio estas unu el miaj plej ŝatataj citagioi de Zamenhof, cia ci estil sprita. Do, mi estas ie pagio cent octec, numero septec quar, la temo estas pseudo-esperantistoi. La citagio estas iom longa, sed valoras la penon ausculti gin en tute. Zamenhof scribas la sequon. De tempo al tempo, ni ricevas de diversai flancoi letteroin pli mal pli en la maniera della sequanta lettero del signor Xo, che cuscias nun anta uniai oculoi. Iam longe mine scribis al vi, cae vi credeble iam pensas che mi, chiu iam varma amico della lingua esperanto, nun iam forgesis prigi. Se vi tiel credas vi eraras, mi ciam restos varmega amico de esperanto, cae mine niam gin forgesos. Sed ciam mi comencis sia tempe labori por Esperanto, mi rencontis tiom da malfacilagioi, che mi vole ne vole devis lasi, fali la manoin. Cai venis alla convinco che nulla mondo ne estas ancora matura per tiu grande ideo. Sed estu tutte certa, che ciam nur la circostanzoi, changigios, cai la surdezzo cai indifferentezzo della mondo pasos, vi tui vidos min nella vice della plei energia e batalantoi. Scribu al mi, chion ni afero faris della tempo, chia mi cesis esti activa esperantisto. Chium da amico il afero non havas? Chia i nova i verqui eliris? Se l'esperantisto ancora elira, assendo al mi ian numeron de ci. En tutta estus bone, se vide tempo al tempo sendus al mi ian novajon pri Esperanto, porché mi ne tutte forgesu pri gi, cotopo, cotopo. Ne vere, amicoi, chia edifa cae grand anima maniera de pensado? Chiam dank al niai senlazai, pazienzai cae malfacilai laboro e niai deo fine vencos, chiam ni pos iam devisci la sviton de niai frontoi, cae pos la eternae chagrenoi, malagrablajoi, cae mocoi levi la capon cae rigardi con plesuro la frutto in denia laborado, tiam, signor Ixo, tui aligios al ni, cae post la venco li farigios uno la plei energiai con batalantoi. E crio. Dume, la mondo ne estas ancora matura, cae tia al signor Ixo en tia grado ne povas esti activo esperantisto, che li ne povas ec por sia propra persona boni la esperantisto, chiu havas por li ciam grandan indon, cae sian aldonitezon al nia fero li esprimas per tio, che li petas nin, havanta intro multe da libera tempo, scribadi al li, de tempo al tempo, lettere pri la stato de nia fero. Ne, signoroi pseudo esperantistoi, estas vero, che cia nova utile ideo en la comenzo devas tre malfacile batali, cae pli au mal pli frue, Givencas. Do, vidu. Kiu estas vera esperantisto kaj kiu estas pseudo esperantisto? Fine. La distingo estas la lingvo uso. Ĉu io uzas la lingvon aŭ ne? Aŭ ĉu io aliĝas al la ideo? Non de nove modas tiu ideo de amico e de Esperanto. Kial? Kion ili portas? Ĉu ili portas monon? La caso de signor Ixo ec ne. Ŝajnas al mi che tio ne estas vere grava afero. Ŝajnas al mi che se oni volas paroli pri io ain, oni devas coni pri chio
riparolas. Ciù ne? Do. Por paroli pri Esperanto ni devas koni Esperanton. Ne perfekte, kompreneble. Ĉar perfekta rego de lingvo ne ekzistas. Sed, dece. Humile. Daure. Lau la proprai povoi. Almeno passive reghi, almeno leghi. Ali flanche. La fero onesta seriosa, ciò ne. Tu mi preferas. E dirò alla liai. Ti essa sia un mete segreto. Mi preferas. Tec. Vera in esperantisto in. Sekvi curseton interrete kai poste diri ja bla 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 e mi ne shatas la accusativo mi ne shatas la ciapello in mi ne comprenas chi al tio kai tio cotopo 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 ciò interesse ne uso la lingua en via vivo faru ion per la lingua. Estu viva exemplo de Esperanto. Jen, cio. Mi scias che mi predicas al credantoi, char se vi aligas alla medito serio, tio signifas che vine besona stio in vorto, in tamen permesso essa stia il sprita, cioè la ironia essa stia il granda, mi tre shatas cina. Do, mi esperas che vi shatis la hodiauan Zamenhofan mediton, cae mi salutas vin, kiel ciam, antauen, sen fine, cae gis morgo por la venonta medito.